Ot lang no tumpen siam rong pia kulat patuya jo me kai pichok. Kichingsi Wathalang so Women's Football Championship Serini Rain Korapli Anglong Kiti ke Patupon. Nijang Karbi Anglong Labor Union ahin pen Purthimi ake manga puthak Karbi Anglong Autonomous Council atumapan kachuro ke pajir. Prangsi kaching hon Karbi Anglong ara doan la pen Karbi Anglong Live News Channel ke lang ara doan apans tame nilitum Karbi Anglong Live News Channel hin pen kardom na pajir iglo kardom. Nangli beha be para hin la ansu si kang thur dia phan ninghang ma. Nangli news channel la jakong pen beha nat ki prang do dia phan ninghang ma. Jong si ninghang lipute Karbi Anglong Live News Channel along humri igra warsai ke me choen ponik tha. Nangli beha long ki prang dun chia phan joy ke la pen ador jum hek pen nilitum along advertise our sai longji. Labang so our sai ke longji phan humri ikha Karbi Anglong Live News Channel along ang ton pen kachini jia phan contact number 6000389738 9957606998 84730041157 lapen 7002121784 along humri igno. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time abirtang ton pen arju panikta. Nijang Karbi Anglong Lakhat Roxy Kopilia Mesi constituency ke parlo Kheroni Chengbong Menrong Piarong Amekar Siam Rong Piakulat Pre Chikloni Phai Inkoranier Kep Ada Por Phai Isira Chitim Apor Malom Kopiko Son Penloni Siam Rong Piakulat me Jopidet Kulada Hempu Rong Pia Sang Ho Penang Pachini Dona Ting Pulote Kumani Nang Kilang Selera Dumsi Mekai Chokpusi Tanpon Bangsa Kulada ke hotel pen Galamala Dukan ku Kulada Pan Patumi Hedjong si Hiti pen Hormuke Wanlang Suripli Kep an Ahormu Lapen Kaduka Veke Lakesira Surip Hokep Malom Atangka Doji Kana Hokpo Alam Pachinipon Labangso Kulada Pan Batai si hini pukali batainya kep soselo kang hukiluta puta tanpon tu. Der baji apolo dukan me chuwe hai. Je hamsi do nimita ma kunang kodi lo son dukan me chudalo. Pare atum ta ramun ne dalo. Pare katong huta batai lo. Abba no baba dalo formuna phanu kita. Ore tobi bange mina kaki do formu bange atumi dik hese mal bojal koriam la soli sayal bag do ore bad bakki aban mal pen dalak bag do po Kheroni pen Mohanteron KarbiAnglongLIVE Ni Phaing Koraner Kep Nijang Karbi Anglong Wathatlang so Serdihuna Klamalong Wathatlang so Sports Association atumpen patir piponsi Kichingsi Wathatlang so Women's Football Championship Anglong Kiti ke Pathupon Son sikedam dang phaikoni ni Phaing Korahini pen labang so Football Championship pangcheng ponsi pini anabangge Anglong Kiti arani Pathupon lo labang so Anglong Kiti ke Pathupon along Hills United FC Dipu lapen Baithalang so Academy atumsi Pathupon lo Hills United FC atum ke thek serajok golpum thompen chepahai ponsi Hills United FC atum gol phaiwe pen rempondetlo sonsila bang solong aluhia man peng pen alom rongpi sponsor la pen secretary West Karbi Anglong Congress Committee Hemari Kro General Secretary West Karbi Anglong Congress Committee Robison Teron Baithalang so Sports Association Amaipu Sarlong Kiterang Chunbang KCS Wathatlang so pen ke chenglok ke thekiding atum che tongdun ren TC ingsamjin pen pathuponsi pejut ponlo First Wathatlang so Women's Football Championship the final Hills United FC bitu again Wathatlang so Football Academy ahi pejut ponlo the Hills United FC to high lo penangana audience of that dan lang lo penako labang so championship labang so cepatiba nitum muneng stame bakwa yan ingkas stame nitum dipon mami busimatha la sindang nitum hin pen stame kadok evan stame chuniri lo ansa se ladak sponsorship han mate lasu swarlo to phan ning parung
ning paru ipa isia a platform lo football setame isia platform lo soalo to ning paru ipa pasi kado na chuni lo asa se monek penil tum labang so tournament pathi na je buri ko kapathu kapachapate pani nilutum bipon thu la nasi awareness ke wala bangke je nonuhut nilutum la football kapathu ahin penta goreng awar kai pen chenglok lang pen ke eok epran la pen ke hire kapor he ahin la kado ko besita nilutum sinilo je la sports ahin pen penangan ke rabdu la sinilutum ladak pen nilutum je state ba district players kosong si ulai pon 5 inut bahini ba bangat pamingkan si pen nilutum toy dunlong lo pulon ten nilutum je kapap hi hup aonsol pen nilutum la sono sumat nong si toy dunlong pulon te je monon thi nilutum kebang itu new generation atum hanka isi atwar ket hopon pusong si nilutum makasi lahui nilutum ipon lo Jintong pen hemari rong par KarbiAnglongLIVE. Paikuni ni paing koraner kebarni West KarbiAnglong Labor Union mithang sai hemalong pherang ke mai ingni ponsi KarbiAnglong Autonomous Council pen purthimi akimang asai kiding pon thekapot kachuru pon. Nijang KarbiAnglong dongkamukamalong kedo West KarbiAnglong Labor Union mithang sai hemalong pherang ke mai ingni si KarbiAnglong Autonomous Council pen purthimi akimang asai kiding pen KarbiAnglong aradapan akijoy pen longlia patakiron pon ki kimisen asailu. La sila puson asai ki claim pon ki KarbiAnglong aradapan misen asailu pu ning ka chaparong pen KarbiAnglong Autonomous Council along ki charia tumapan phirang kya mai ingisi ka choro lam thi piklang pon ni pirui ang bonglo ili tum kaching han KarbiAnglong Autonomous Council atum sitami kidu kela gara datum phan labang su longli apota ke ronpon abang ke nilitum la lebar union tensitami KarbiAnglong Autonomous Council siam maka hai pendang lo alangi long acerap cetudun MP la pen MLA tensitami labang so sai nang tum ke demo thek abang ke nang tum KarbiAnglong Autonomous Council long acerap cetudun abang pulong pitum han sitami nilitum choro lo laben nilitum kaching hanai Dr. Tuniram Mohan Kahai Bangki Tamil Labang Sugama Thathe ko Bangke Churu Basi Ilitum KarbiAnglong long ke kaching hon nahi lo ke thenai ning kachera philitum ke thenai ning lasi nalitum labang so kiduk dat arat han kama thapon thek bangke lak arat aphan nalitum long le puta kipi pon kama thapon bangke nalitum pen se tamni nang churu lo laben nalitum krem thek ko lapen ke bang gilang ekam se tamni lahai asai lempon pu sini tum ning kelo Keroni pen Mohantiron KarbiAnglongLIVE. KarbiAnglong Sports Association atum ke patir pipon ingdeng ke thom all KarbiAnglong Under 13 Football Championship surihini roing korapli angdong kiti ke pathu ponalong dongmukak Sports Association atum ka chepa haipon Kidamtang Paikuni ni Paing ko resir kebarni dongmukak habiram rongphar arong pathu aklamalong ingdeng ke thom all KarbiAnglong Under 13 Football Championship surihini roing korapli angdong kiti ke pathu pon bangso angdong kiti ke pathu pon amai along kasa Secretary Dr. Pankaj Tiron Kachitong Dunalong Kasa Football Secretary Horening T Mahamaya VDC Chairman Rajesh Tiron St. Xavier English School Principal Levis Tiso DSA Amaipu Vikram Tirang Kongchunbang Komal Rongphar Bidisar Monindra Narzari Biren Singh Teron Rongasar Prakash Rongphar Tumpen Kedanglok Pin Nangan Man Ping Kedo Abang Phu Tum Chitong Dun Labangso Angdung Kiti ke Pathu Pon Sub Association Atum Laki Dokmoka Sports Association apen Manja Sports Association atum angbongsi pathu ponlo bangso along ke pathu bom apora hud ke thek chingbar chirajok ke hai kerem ang thek long le detlo bonta ke hai kerem ke patini vekjia phanpura tie breaker ke pathu ponahud Dokmoka Sports Association atum chepa hai ponlo grooming and catching them polaso amoto pensi ele tum tang chengiklo La Santot si Assam Football Association men stame deng bonlo Youth League under 13, under 15, under 17. La si
ning thelo labang so tournament pen ilitum Karbi Anglong chot kali Assam chot kali India ahawar pansta me ilitum back pen ilitum along ripen player ilitum paledun thekpo pusining thelo lapen usumara tum pini aning nili matha ini ngarong olo na kini tim men samege batu lason hotsi chuafrang isia a cluster bang difusita me penangan subar tu godak daklang lo amloki asona tim mesen lo hanjang lang so asona tim mesen ben thank you dong muka pen sem singing ti KarbiAnglongLIVE. Karbi Anglong arlo hong pen kewang kebe kechia so nang kebat pik ajok Karbi ara ratum non ke labor mystery kachoklemji ningke hanga tumta chongda chotelo adimanta kadure do tanglo bonta bang solam ke ongdong Karbi atum patoi tesi dipu manja bolang pher volongkomaji bukajan lahorijan lapen along kaprek adim kebe kechia so tumaphan beha ke paklema men pen Lis pen long leke pek long leke jor kanglum tet ajoksi non ke kebe ke chea so nang ke bat phere me miang thek nang klang ro lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum prabjin pen lis pen long leke piaron kang hap thek thip influx ke wang bompo influx aphan ke khang atowar ke lis pen long leke pek henlu lasi bang so towar Karbi Anglong Autonomous Council pen ingkir pon serak nang ji kaliprote influx ke khangun elupusi ASDC Youth Front along Organizing Secretary Lipson Crow Paikuni ni Pai Inkoresir Kebani Perangkia Mai Kangnie Hut Bangso Lam Thi Ning Chipon Control of transfer of land page number 15 masih tok daklu hodake list pilong le lapange jorong le lapange list doi pone council pen executive committee cipara det mateke ladak list pilong le pelam tak tok daklu lasin Karbi Anglong Autonomous Council pe executive committee ceparai ta alang itu man 50 besar 100 besaran ke ari dingong lo lasu ari ki dingong man ke alang itu cien tu si lasu ari ki dingong ke pangdai hek pen si alang itu cingwai si labang ari dingong lo lasi alang itu man non son itu influx ki bang kuki tu man non son itu migrant ki bang non son si itu latu man ta list pen pacien toy si alang itu man sami itu man alang itu maksudnya indoi nangi ladak pen mana plum nangi ubang sini lipuji. News report KarbiAnglongLIVE. Tang tepini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton paniklo.